Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus, pinasa mata be tu sude hita ruas ni huria na marpungu di pesta parjolo parnikatan ni hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Selamat hari Natal madi hita saluhuna. Edeo kamuma di Jahoba ede na iba rusada, ay nunga dipabahin iba na aka halongangan. Nunga ditupahi siamunai doho tangan na badiai ibana. Di ari sadarion tamahi tamadok moliate tu Tuhan debata, na saya mangaramoti pardalanan ni huriana. Sadarion taingo do ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus nagabisi palua, do nama manobus hita sian dosa. Debatata do na marsuru Yesusi, ay hobar tu holong ni rohana di hita jolma na tinopana. Ido hapapatar ni debata marhite anaki. Ay pola do anak na nasasadai di lehon asa unang mago nanggo sada siya kita. Gariada tahe ikon tu hanguluan si saliling nililing na hitam buanon na. Atong tahe dehon mahasangapon di debata dame-dame ma di jolma mare de maita. Marhite-hite gorni de bata ama, do gorni anak na Tuhan Yesus Kristus, do gorni to di porbadian na tumopalangi do tanoon. Amen. Dungi gabe daging mahatai, jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon, jadi huida kami mahasangapon na, songon hasangapon ni anak sasada na sian amai. Gok asini roha dohot hatutuaon. Haleluya. Martang yang mahitam. Ale Tuhan debata ama nami na di banua gijang. Madok moliate do kami tuho. Ala ni godang ni asi do tolong ni roham di hami. Ay di basa-basa ko do anakmu na sasadai tu hami na di pardangolanon. Asa malua kami marhite-hite ibana sian dosa do sian hamatian saliling nililing na. Hupangido kami tuho. Saya sodangi marohan nami na holomi, marhite-hite to di porbadiai. Akuk nii, saya parohai mahami, asa huboto kami madok moliate tuho. Asa tarapul si tutur rohan nami, di hagugutan, do di pangujunan marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
parbuyo kamu ma patik ni debata di pestata sadarion, imanatar surat di Lukas 3 ayat 8. Parbuyo kamu ma natama, pabua nang muba rohamuna. Jala sotuk di dok kamu di bagasan rohamuna, si Abraham do amanami. Ai hudok ma tuhamu. Terjadi konde batado anak di si Abraham sian aka batuon. Ido saatna atong rak mangido gogo mahita tuado pan ni debata. Ale Tuhan debata, saya pargugui mahami mangulahon na hobarto patikmi. Amen. Asima roham dihami, sepatok tong ma dihami roha hamulateon tuho, otod di purbadia, pangapul di namarsak roha, pamalum masalhu na bernit, binahen ni dosa nami, roma ho mangingani hami, asamarlasi roha hami mangulakon lomo ni roham, hodo parhitian ni nasa asini roha, say unang tulak kami. Ali Tuhan nami, dang adong nahu pangasau kami dukon ni asini roham. Hati goran na pinatupa ni anak mudo nahu pangasau kami tujulum. Di baheni, pasonang jala apuli mahami akka na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin.
baga-baga ni debata taringo tuha sesaan ni dosa. Songono do pakolongi ni debata di Portibion, pola do anak nana sasadai di Lehon, asa unang mago ganup na porsea di Ibana, asa hanguluan na sa leleng ni leleng na di Ibana, asa ngapon ma di debata na di Gijang. Amin. Jaha mahata ni debata turpuk ni ari pesta Natalon imanatar surat di pesalmen siap lalu ayat sadar rodi ayat sia tajaha ma marsika soring edeo kamu ma di jahoba ede na ibaru sada ay nunga dipabahin iba na aka halongangan nunga ditupahi siamun nai do tangan na nabadiai ibana. Nunga diingot iba na asini rohana, do hasitongan na tu bagasan ni Israel. Nunga diida luhut ujung ni tanoon, hatuaw ni debatata. Puji hamuma Jahoba, marakup arbab, mardongan arbab, dohot suara ni edde. Mardorom malau rodi isina, portibion rodi pangisinai. Di jolo ni Jahoba, ay nunga ro ibana lau manguhum tanoon. Uhumon nama portibion marhite-hite hati goran, do aka bangso marhite-hite hasitongan, ido sahatna. Martua maakana tumangihon hata ni debata, jalan na upiopsa. Amin.
tidak ko maha porsyot tai, songon nahina tidak ko ni dongata saha porsyon di sadok portibion, ra mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumopalangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuan ni si Maria, na gabe-gabean sian tot di porbadia, adorang so habubuan. Ido tuhata na tumau na bernit, di panguman ni silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tu banotoru dung ditano, na mula mangolo di ari patoluhon, na manaik tu surgo, la hundul tu siam ni debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani. Di sima ibana pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halat na mangulu do na mate. Au porsea di tod di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria atau panihala Kristen aka na badia, doho dia asesani dosa, doho dia tai na madok, mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate, doho dia nguluan na sora suda. Amin. Tabegema buah-buah manang sunggul-sunggul di pesta Natal Tanah Parjolo di Sadarion. Nah Parjolo Sadarion Jumat 25 Desember 2020, kebaktian pesta Natal Naparjolo di HKBP Sutoyo di Patupa masuk pukul 6 WIB do pukul 8.30, pukul 11, pukul 15 do pukul 10.07. Ala disalut ulaun ibadah tamanang parminggot tai dang tapatupa marulaun nabadia. Sialani keputusan sian wilayah ta nama dok holan sajomdo boi mardalan peribadahan di perayaan pesta Natal. Namangihut marsogot Sabtu tanggal 26 Desember 2020 kebaktian pesta Natal na paduahon di HKBP Sutoyo masuk pukul sia WIB. Sipul kebaktian diuruti padidio nabadia, dohot pasahaton bingkisan Natal manang si palas roha, tu aka nama balu, tu aka na somarama na somarina yatim piatu, na maksimal marumur 10 tahun, ima karuas ni huria HKBP Sutoyo. Na patuluhon, di sude ibadah Natal Sadarion, papungu pelian tujolo ni langgatat dohita, ima sada adot sada be tuhuria adorang so jamita do tu ulaun diakoni sosial Karitas Emergensi Pusat dung sipul jamita lasma rohata pasahaton peleat dai ima buah-buah manang sunggul-sunggul dihita nuaing tabegema puji-pujian sian punguan ina secara virtual.
Mari de mahita huhuta papungu piliata sada A sada B tujolo. Mari de mahita huhuta papungu piliata sada A sada B tujolo.
suya luai dame binuan mudu matarasami o tuhaki o mangirohami o tuhaki sanjalo matangi yang nang endeki songon si Maria damene debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Selamat hari Natal ma dihita saluhutna. Suang songoni nang dihamuna aka amanami inanami ruas ni huriatta natongon nuaing paihut-ihut pesta parningotan na parjolo di hatutubun di Tuhatta Yesus Kristus sian bagas tabi pasahaton nami donang selamat Natal Tuhamu saluhutna aka ruas ni huria na di bagasta manang di dia be maringanan jala molotung hurang unedo pe live streaming na pinatupan ni huriatta ala memang dalam proses pembenahan dope boy mara tarjaloro hatta tangiakok kamu akamanginang naritongan di bagasta anggiat lam tuda sipna lam tudengganna permingguan nabi natupa secara live streaming ala boy do tarjaloroha molodang apala sudehita nuaing di bagas joron itu hatta ala nina masa na adong di tongat-tongat tado alani di pasu-pasu jale diramoti Tuhan debata mahita na di bagas joro suang songone nang dadi tongani bagas tabi nuaing tatangihon mahatani debata nagabijamita di pesta parningotanon ima sian surat na tuhalak Heber di bidusada ayat sada sahat rodi ayat 4 songonon mahatana disi takasma tapai hutihut di bagasan rohat tabi jot-jot jalaragam na jolo pabahen ni debata mamakulingi akka amai marhite-hite akka panurirangi alai diakka ari na parpudion dipakulingi dohita marhite sian anaki ibana do dipabakit gabisitean parluhutani jalamar hite-hite ibana do ditoppa akka hasiangani silam ni hasangapon na dohot suman ni hadirion na do ibana jala diusung do parluhutani marhite-hite hatana na marhagogooni jaladung dipatupa ibana hayason sian akka dosa hudul do ibana tu siamun ni hatongamon na digijangi songon surung ni goarna natinian nai na mangatasi akka suru-suruan songonido surung ni hasangapon na martibakkon nasida ido sahatna dihamuna kadongan sahapor siaun di bagasan Kristus Yesus totu dangapala sulikiton be dangapala sukunon be ganup hala Kristen lumobi dolas ni rohana molo di pesta Natal sai marasing do las ni rohani jolma sai marasing do semangat ni hala Kristen molo nunga memasuki masa Natal out sugari dang diorai pamaretta gok garijaon asugari dang diorai pamaretta liling marpesta Natal totu liling dohita di garijaon totu marojat do
hita naro tu gerejaon pola doikon adong pasangotta tedda di joloni gerejaon. Buasa songoni ala dirajumi oddo sada lasniroha nabulun di bagasan hak Kristenon. Kelahiran seorang juru selamat itu adalah sukacita yang sangat-sangat besar. Alai boy sajodo dang menjadi sada tuduhan rupani boy sajodo jolma manang halak Kristen memaknai Natal dari sudut pandang yang berbeda, manang memaknai Natal holan sian pangatusion na dohot pamotuan na sadiri, jala bahkan boy sajodo ala na adong na mangihut-ihut ate. Ahamain ayadong do jolma Kristen ditiki pesta Natal. Adong do jolma naposo bulung, gabi naposo bulung ditiki pesta Natal. Jala adong do sikola minggu, na gabi sikola minggu ditiki pesta Natal. Jala adong do nang ruas ni huria molosodoho ya nakon namar liturgi mar Natal di pesta Natal mangamuk muruk-muruk ade. Takku boto manang namasa di Jakarta oni. Alai tikihami sekolah minggu adong do namasa songoni. Ala memang dimaknai pesta Natal itu dengan sukacita. Adong may diba asa penampilan dang naik tampil ade. Beda do na penampilan dohot na tampil. Molo naik penampilan holan na patuduh sabing doi. Alai molo na tampil benar-benar dia tampil. Jala molo taula bisa sitong nai tidak mengatakan bahwa itu adalah merupakan satu kelemahan ataupun keburukan kita, tidak. Tetapi itu juga merupakan satu sukacita yang kita sambut, tetapi biarlah itu dimaknai sampai di dalam kehidupannya setiap hari. Jala alani ido ahado harua sibikasi nilas nirohatta, latar belakang daripada sukacita kita sasitongna alani naung madabu dojol mai tu bagasan dosa. Sehingga dengan kejatuhan manusia ke dalam dosa, Allah berinisiatif untuk memberikan keselamatan. Laho mangalehon sukacita, laho mangalehon lasniroha, tutonga-tonga ni portibion. Karena keberdosaan manusia dilatar belakangi ketidakmengenalan manusia terhadap Allah. Dang tekas di dada debata, dang tekas mamoto taringot tu hadirion ni debata, ujung nagabi madabu jolmai tu bagasan dosa. Karena dikatakan di dalam perjanjian lama bahwa Allah itu adalah Allah yang transenden, yang tidak kelihatan tetapi berkarya, mangula ibana di tonga-tonga ni portibion. Mamuk kasihan panopaon tekas do didok ise sasitong na debata. Alai dang memahami dang mangatusi jolmai dan manusia lebih tertarik kepada hal yang kelihatan ade. Ido memang logika doi maul do jolma tertarik tuna sotarida. Alai disodo naing di pajamot hita bohando sasitong na asa tertarik rohatta tuna sotarida ima debata. Jala memang tekas donang nidok ni surat Heberon alai yang gohapor seaoni pos niroha doi dia kasih hirimon jala pamotoan nato tu taringot tu na soni ida ido sasitong na didok surat Heberon di Heber 10 sadai. Alani ido rikot do ranaing patadahonon ni debata ise dosa sitong na hadirion na. Jala imanan idok na marhite turpukon diakan dari parpudio dipakulingi debata marhite sian anaki. Yesus Kristus didok maibana sitean parluhutan. Menerima segala yang ada di dalam dunia ini. Di pasahat saluhut na narikot, di pasahat saluhut na naikon peopon, di pasahat saluhut na naikon tiopon ni ibana. Jala ibana do ditoppa akahasianganon menjadikan alam semesta dari dia sendiri. Jala di bagasan ibana do hata na marhagogoon. Dimulanai nunga adong hatai. Jala saur tu debatado hatai. Jala ido takas didok Johannes.
Ahado musena diulahon di patupa hayason siat dosa. Dung sidung ulau nai hudul tusiamun na digijang kuasa diberikan sepenuhnya. Surung do hasangapon nai melebihi dari apa yang diterima oleh para malaikat. Hadirion ni Yesus dang dung adong tudosanna di tonga-tonga ni portibion. Hadirion ni Yesus dang dung adong tudosanna di tonga-tonga ni portibion. Baik itu kuasa, baik itu juga keajaiban yang dia lakukan, baik itu segala pekerjaan, di dalam dia segala kesempurnaan. Ido ubahen nagabe di topa, manang disuruh di bagasan rumang ni jolma. Alani, marhite turpukon, molo marnatal hita, baiklah setiap orang mengenal Kristus secara real di dalam kehidupannya. Jalan marhite natalon ido pangatusion ido nanaing odol honon na asa takas pangatusiot tataringot tu ulaon ni debata di tonga-tonga ni portibion nang pehala Kristen hita. Belum tentu banyak orang yang mengenal rencana Allah di dalam dunia ini. Mulo taida ka namasa di bagasan ngoluta. Masih banyak orang yang tidak tahu tentang rencana Allah. Sehingga ketika dia tidak tahu tentang rencana Allah, ibaem ma sobar tulomoni rohana sabing. Ibaem ma hobar tu hagiotna sabing. Jala memang nunga tung jojot di pakulingi di batahita. Akapanurirang pasahaton barita, tetapi kita tidak tahu. Baik juga pada saat ini gudang napa sahaton napa mamakulingi hita marhita sian hatani debata. Totu ikod dohonot tado marguna situtudo hatani debata paingoton ganup halak naporsea. Jala didok tumajom doninna hatani debata sian podang si dua baba. Alani mulutung tajompe hatani debata di bagasan ngoluta membuat kita tersinggung. Ya benar, tersinggung dohita. Alai unang tabereng rupani ina pasahatoni ade. Ay terkadang mulut tabigi hatani debata say turjumulo hita mamereng napasahatoni ido kan. Ujungna gabiulo hita madok. Ayo paditaw marjamita si holan nang bahi inna. Hape so hatine bahani ban hatani debata ro namane bahi ade. Hatani debata do. Alay mau lihat mak, mulu diboto do madok, pabuan ahona jamita itu hita, berarti adong dope panggorani roha, diboto dope nasala, diboto dope nadenggan, jala asa diboto muse, laho padenggaton parangina di bagasan ngulna. Jala ise do Kristusi dangdung adong penahiama jalo hasitongan nasongoni, tumibo do ibana sian aka suru-suruan. Itulah yang disebut dengan keutamaan daripada Kristus. Alani di pesta Natalon ahadona neng dohonota keutamaan daripada Kristus. Dangadong na utama di pesta Natalon asing ni Kristus. Jadi unang gabe larut jolma di namar Natal HP gabe salpu gabe so diingot ise na pinastahonna. Ulo do songoni ala nilas ni roha gabi so binoto manang naisa si pesta honotton. Kadong sada keluarga ngaharay bigihamu baritaon ngaliling di paimas ada danak nasorangon pahupu pangguaram maraon. Jadi ala nilas ni roha niopung ngadoho natorasna di baima pesta makalason hasosorang di danakon. Alalas rohani jol matong akan natorop taringot tudak danakon. Ibabuam ma akkakaduna ade Roma tulangna ibuam ma ulosna somalna sada duilian ulos holat tulang naido alaya lan lasni rohana sudi mahorong tulang mabuan ulos adong rauno pulu tulang ngau sudi mau no pulu mau uloso adong nama buak kado ipaleam matudak danakon somalna molo tubu molo sorang sada danak sei pacolotor do tudak danakon de pacolotor dak tu naturas dai ido kan manang nasi namo pe manang na uang isi solotom ma asadong manur paropana asadong manur badak naninna gok ma. Jala ise do Kristusi dangdung adong penahiama jalo hasitongan nasongoni tumibo do ibana sian aka suru-suruan. Itulah yang disebut dengan keutamaan daripada Kristus. Alani di pesta Natalon ahadona neng dohonota keutamaan daripada Kristus. Dangado na utama di pesta Natalon asing ni Kristus. Jadi unang gabe larut jolma di namar Natal habe gabe salpu gabe so diingot ise na pinastahonna. Ulo do songoni ala nilas ni roha gabi so binoto manang naisa si pesta honotton. Kadong sada keluarga ngaharay bigihamu baritaon ngaliling di paimas ada danak nasorangon pahupu pangguaram maraon. Jadi ala nilas ni roha niopung ngadoho natorasna di baima pesta makalason hasosorang di danakon. Alalas rohani jol matong akan natorop taringot tudak danakon. Ibabuam ma akkakaduna ade Roma tulangna ibuam ma ulosna somalna sada duilian ulos holat tulang naido alaya lan lasni rohana sudi mahorong tulang mabuan ulos adong rauno pulu tulang ngau sudi mau no pulu mau uloso adong nama buak kado ipaleam matudak danakon somalna molo tubu molo sorang sada danak sei pacolotor do tudak danakon de pacolotor dak tu naturas dai ido kan manang nasi namo pe manang na uang isi solotom ma asadong manur paropana asadong manur badak naninna
Gokma kadu odoh ulosom, lalak majol mau marpestai, somalla dui halak batak. Molo dang kadong kibot dangaung las rohana ido kan, ikon marzoketi do asetor songonna sudah pakilalanna. Lalak majol maun, ape ngiduk doni kadu bedak danahon, doh ulosom. Alai lalak majol mai di las niroha, tading ma poso-poso danak nahin alas sonnaon. Babaya kok kamu mazon waeng mulu donikado doh akaulos pusok mahotangi hosan tidak danakon. Laos mago las nirohai. Bisa saja demikian. Sukacita kita. Keutamaan yang kita rayakan adalah Kristus. Idona naing niat di bagasan rohata sadiri sotung tading Kristus alani las nirohata. Sosok sotatanda Kristusi alani rohata. Jah. Ahamana dibahas, na dilehot di bana di pasahat marhite sian cara ni jolma sadiri, pasahat ton hasitongan ni jolma menjadi manusia. Idona taib dehoni, roho sian banua gijang gabe jolma, agar para pendengar paham tentang firman Allah sendiri. Agar para pendengar dan orang Kristen mengetahui tentang firman Allah sendiri di papater, di patadahu, debata dirina di bagasan Yesus, bahwa Yesus adalah Allah. Debata nagabi jolma, debata di bagasan hadirion di Yesus Kristus, alani sotung olo hita Kristen dililuhon. Akapoda-poda nalipe yang mengatakan bahwa Yesus Kristus adalah anak Allah. Memang toho alai ibana do debata, dok hamu gabi daging mahatai jala maringat di tonga-tonga ni hitaon. Yesus Kristus adalah Allah. Jala jol mananaman da Yesus Kristus takas doi manan da debata. Molodung ditanda Yesus Kristus di bagasan ngoluna takas maimana mana data, semakin menyelami keagungan Tuhan dan hakikat Tuhan mabahek kita uduk tu debata. Ay molo takas do itadda Kristus, molo takas do itadda debata di bagasan harajaonna, salah satu hal yang harus kita lakukan adalah taat dan tunduk kepada Dia. Alana najumulo naikon bahenotta di bagasan ngulut taon, marhite-hite sian haporsiaotta ima, pabakiton ibana gabe raja di bagasan mulut. Ketika dia sudah menjadi raja, tentunya akan menguasai hati dan pikiran kita masing-masing. Idoben nagabe didok dihata manang ditangiang pamuhay di jamitai, damene debata nasumurung sian saluhut naroha, ima mangarajai roha dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Jala ikut takas dui lapatonot tatangi yang di nama muhai jamidai asa damini Kristusi mangarajai di bagasa kita. Alana ingot hamuma songon na sejut hujamitahon mabigi jamida behalak ulu do si bulison ate. Toho manangidang. Toho do manangidang. Toho do? Imana hiya si bulison ni mabigi jamida hito. Alana molo margajang-gajang jamida mulai do jol masih bulison toho manangidang. Itu dah. Amang amalis yuyu padita nami basa ipagajang-gajak koro pe inna. Tidak tu jamida ibilaw rohana irajai siubiyo ma satabi. Amang padita on nasi botod do harwa. Ngasih teleponi bandeng merdela ni na mahami nina. Ayon na makasempatan liburan ninna sa pagajang-gajang pay mahamu ma ate ulu do rasa paroba jommay manang nastunga jommay jami daw. Jadi sotungaung nasi bulison ido na neng dohono. Asa ido mangarajain ng rohata. Jala digano pikiran mampu kita untuk mengendalikan diri kita. Pikiran kita juga bisa dikuasai oleh iblis. Pikiran tapi boido dirajai sibolis di bagasan perdalanan ning uluta. Setiap orang yang merancangkan hal-hal yang tidak baik dari pikirannya sendiri, hati-hati. Jangan-jangan iblis telah menguasai hati dan pikiran kita. Dan biasanya iblis
tidak menawarkan hal yang tidak menarik, tetapi Dia selalu menawarkan hal yang menarik. Yang menarik belum tentu baik, benar atau tidak? Itu dah. Ai sarupa doi, ai sude do tabu, alai dak sude dengkan. Itu makanya Paulus mengatakan kepada Timotius, ujilah segala sesuatu dan peganglah yang baik. Alana si panganope tabudu idaun alai uludu dang dengkan. Itu kan? Tabudu si panganon alai dang dengkan tu hahi pason, apalagi naung mulai dong akapanahi di pamatangna. Tabudui tabu, menarik. Dan itulah sebenarnya yang harus kita hindari di dalam kehidupan kita. Jaladi pakkataiyon mampu mangarajai makatai ikon naing adongdo etika, mampu berbicara baik, sopan dan mempunyai etika. Sasitong nanian dihabat aku pengatak kas di doki di pakkataiyo pekon naing gua dong etika. Iben na adong didok soba merhula-hula, elik merburu, manat merdongan tubuh. Sebenarnya ini juga dalam hal bicara, ate. Nuaingon jolma, herana soibo to besopan makkatai. Alani kebebasan, ate. Apalagi di media sosial, sonong makkatai yau inna, ate. Ay memak tuhor udang ngong makkatai mana. Alai di suraton di bagasan, di tangan nai, manuraton marhiti tangan nai, diketik. Tetapi ingat, apa yang kamu tuliskan itu sesungguhnya itu berasal daripada hatimu. Alani di benagabi didok di Facebook itu, apa yang kamu pikirkan inna. Betul ini surat tol matong. Kurang ajar Rusia nu iturin di mana mah itu. Jadi jol menabui mengendalikan dirinya, apa yang kamu pikirkan inna. Itu ralusan dari bagasa rohana. Base mau si sukuniona apa yang kamu pikirkan. Dak pola perlu foto-foto mu yau mai itu rido do konon natong. Jadi ikon itu mampu mengendalikan. Karena memang pada saat-saat tertentu ada kita bisa mengatakan yang sebenarnya, tetapi ada juga yang tidak harus kita katakan. Sebetulnya nggak diajari hata batak kita. Binoto do guarni nang bawa laedang sedohono nido kan. Nuaingot do sedokoni guarni nang baona ade do amang baona. Amang bau aduh inna iguari. Amang bau inna do tong alai iguari tong. Ai dia do nama saunin naroha. Binoto do guarni simetua niba ade. Detuk si guara guarni simetua niba. Binoto do guarni helaniba. Aledak se guara helaniba ade. Alay nuaingong ngasih gua rizol mahelana ena boharo nuaing narohaku ngacipika-cipiki do helana ade do tuparomen daga songonom mahape na masa ini naroha ma ade manat tamu ba ayaw si pato ulu do mekkelau mulo mamasu-masu duk sidung mamasu-masu kan ulu do sungkem tu orang tua beh ijalang matong balayum mabayon among ngaw, betul parumen yumetok si mutuan on dagay naruhama, itu kan? Au torhulesengi doi, torhulesengi doi si mutuan nai mulo takas itu ada, mangalangi wate tornikuro, itu dah, itu, kesempatan di beko ate ningo museman. Karena memang itu dibuat di dalam kehidupan kita untuk membangun tatanan yang benar. Jala ido ranai kodohonota, semua keadaan di dalam kehidupan kita ini harus mempunyai etika. Manang maradok pun ise pehita makatai naing takas hormat toman porman ate. Ai beda do hadirion ni halak Kristen makatai. Jala yakin mahamu molo dengkat bedu sude do rasa nama saujol maun berjubah katai ido kan ai buah kabar inang puji Tuhan amang buah kabar amang mau lihat mah di jauh ba ala yang gumuruk do
Ibu kamar hope sih matotoro beho inon do tiba. Jala membuktikan orang Kristen sejati atau baik atau tidak, buktikanlah pada saat dia marah. Ditiki muruk mak bukti hok kamu. Mulu muruk ibana itor haluar do akka kebun binatang anggoi dang bui dikendali dirina. Yang go tenang-tenang saja. Yang golas roha sudido mandok puji Tuhan. Isiuk-siuki do biba amangin na. Alay yang gojuk rohana tak kasih yai peditei. Urang ajar roi. Holan binoto na asal yang bercamitai dui. Inna do. Alay nak pemuru ibana tupad ditanai tak pola do honor nasoni atau lema. Ni hapus mati hati. Cukup. Dan itu membuktikan Kristen benar atau tidak. Jalan aing dodohonon na molonung ngatakas mananda di bata di bagasan Kristus itu harus dilakukan melalui perbuatan. Jala molo pedi pabahenan debatado nang marsangap. Manang aha petaula amang inang ikon naing do debata na marsangap. So tungolo hamu mangalap hamuliaon hasangapot tu dirimu na sadiri. Orang yang mencari kemuliaan bagi dirinya suatu saat dia akan jatuh. Alana jolma na saya mengalului sangap tu dirina ima jolma nasi panggar-panggaron. Molo jolma nasi panggar-panggaron di suatu waktu dia akan jatuh. Ati. Bui dia lokko cabe, bui. Nah. Sedia godang. Dua ina. Dang jago do pisongoni inat tong. Jadi maksudmu. Alang majo nanggo pala 2 kilo. Gampang ina. Yalang ba 2 kilo tong. Pitor mangay may ibana. Agu yamang buriapus maunin na tong. Alaniaha si panggaron. Ay songoni do tong ate mulai panggar-panggar. Baho do pesak kita ada bah ina. Bagarar maju sudi dahanon mulong ko cakom ina mulo toho. Igarar ma dung mulak siya ni ahay dok. Yamang ngai sudah puang ina. Isong kahimang musay Malaysia bu, itu dia uang misudin na to amatero pa ni. Ay sonon, alangi matong si panggarod dohoin na. Itu dah. Orang yang akan mencari kemuliaan dia lebih cenderung manusia yang si panggaron. Molo si panggaron dang denggan. Alaniaha, ala naing mengalului pengakuan dosia jolma. Tidak perlu pengakuan dari manusia. Hati. Berbuatlah apa adanya. Alani dora di bagasan mingguta manang di bagasan pestat dasadarion. Kenalilah Allah. Tadama Kristus. Molodung tatadda Kristus. Tadaut tama debata. Botot tama marparange. Botot tama marpangalaho. Jala di bagasan ni tangadong be. Tado biaka hasusaan yang bisa mempengaruhi diri kita sendiri. Amin. Kita berdoa. Mau lihat tema Tuhan di pasahat rohanami tua dopanmu di bagasan pesta sadarion. Huilalah hami doa sini roham dengan dibasam di bagasan perdalanan ning ulunami. Anggiat matutu Tuhan. Bui saluhut nahatam nahutangi hok kami. Bui hula hok kami. Marhite natakas panadayon nami. Marado pokok. Asa marture. Dengan saluhut na perdalanan ning ulu nami marado podongan nami jolma nang marado poko dutu Tuhan nung ngaliling hubigi jalahu hati dakok kami taringot tu anakmu Kristus si baluai alai alaniak kahaulion dot nama sa ditong-atongan di portibion jot-jot do petartai rohanami gabihira na suhutad dahami ho di bagasan Kristus alani suat totordim to di porbadia. Tu bagasan rohanami ganup ale Tuhan. Asang giat takas boy mamoto hami taringot tu hadirion nami songon sihuton Kristus. Tuhan di bata manami. Mauliate hu pasahat hami alabuy hami rap marsaur di bagas joro nang ditong-atongan di bagas nami ganup. Manang di dia behami ale Tuhan. Manangihon hatam dohot marsaur dohot payhut-ihut barita nauli toktong maridong aniho hame ramoti hame Tuhan di sadok perdalanan ning ulunami
diak kaulaon nami nang dongan nami na di bagasan parsahiton dohot parukilon homatok tong nama dongani na sida pasu-pasu akka ubat ni na pinangan ni na marsahit asa tarbahin marhahi pason siya nakaruas ni huriam boy dotongon adong na di bagasan pardalanan alam mulak na sida manopot bona pasugit ramotamu na sida di pardalanan ni nang dinamulak mo se tu tonga-tonga nami om. At tong Tuhan saha di humadaging dohoton dinami mga sahon Kristus Jesus Tuhan nami. Amen. Huhut ma tapasahat peleata tu ulaun diakoni sosial Caritas Emergency HKBP Mareddema Hita. Marham Tuhan karagumong bangsa subi ukap roham jakon raja marende masugi marende masugi marende marende masugi. Walaupun raja
jumpa ngisi ayo ngaro mesiasi mampuan kami mampuan kami mampuan kami. Dehon ayat sada jong-jong kita. Mas marham Tuhan haram, kumonggong sa suni, ukap roham, jakut raja, marende masuke, marende masuke, marende masuke. Nung ngadabigi hatani di bata, napaingot ton hita pabuanang dipakulingi Tuhan ido hita marhite-hite anak na Tuhan Yesus Kristusi. Ibana do dipabakit debatang kabisitean parluhutan. Jala marhite ibana do ditopba aka hasiangani. Atong tajak kon ma Yesus anak ni debatan na tubuh tu portibion. Alani hita jolma na badabu tu bagasan dosa. Saina merdala dope hita di hasiangan nagok paru kilo dohot si taononon. Tapapos marohata di bagasan Jesusi naung Roma buan haluau tu hita. Ibana do natau pangod diatta. Na mangurubi hita di perdalanat tai. Asa sahat hita sogot hudul di siamu ni debata amai. Martang yang mahita. Ali di batang ama namin na di Banua Gijang, hodo hararuan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na sa ulibasa na mauliutos. Upasahat hami masian na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di culong, pasu-pasu may jalaramuti asa ho para siya kami pilihan on. Pati bulhon harajahon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam utadahami gudang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliyate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata natoktong nasomar mula nasomar pacohotan. Upuji hami maho ala saut sudi tahim nauk sinakapmu adorang somaro jahat dope hasiang anon. Dak tarabat si wolis sakapmu. Dak sudda tahim nabadiai di bahed dosanami. Ala ni holong ni roham nabal ganaso haduduani. Di baheni mauliate ma rohanami tuho. Ala nauk saut sakapmu. Ima persurum di anakmu gabi si palua jala si pangulu di hami.
asa malua hami sian parsurum di anakmu gabi si palua jale si pangulu di hami, asa malua hami sian dosa, hamatea dohot sian uhum jalama cohot hami mangulahot dosa, ope, saya si maroham di hami, togi hon mahami tu anakmu, saya baim mahami gabi si luam tu ibana asa upa ni halau jaon na hami, alana tinaon na berniti dohot hangaluton humokop hami, asa ibana na puna hami jala hami na puna ibana. Saya sungguli mahuriam sadarion asa diingot habal gaonmu dohot haroro ni anakmu gabi jolma, laho pangoluhok kami pardosa. Saya sungguli maka parhalado ni huriam mamaritahon barita nauli itu saluhut halak, naung patar hasangaponmu, jala naung jupang dame dohot hasonangan. Saya lehon mapittu na ukap tu halak si pile begu, dohot tu parugamo na asing asaro na sida mangului Tuhan nami Yesus Kristus. Saya rajai masaluhut raja dohot akasuruan na asa di boto nasi dan naung dilehokor raja, jala Tuhan na sumurungi rodi saleleng nilileng na. Saya leho gugut tuak kana di bagasan pangujunan, apuli akana marsak jala palua akana targugut, saya tatap jala odingi akana pinaburu-buru ni halak alani guarmu. Saya didongani jala pasu-pasu, kami sudi akana magodang rodi danak di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen alia manami na di Banua Gijang. Saya binorbadia maguarmu, saya Roma harajaunmu, saya saut malomoni roham di Banua to ngausongon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluat siapari. Sesama dosa nami songopanesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Sadame jala jalohamu mapasu-pasu sian debata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sodako Tuhan debata ma buhina tuho jala asima rohana midaho di dopak ko Tuhan debata ma buhina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Dihamunaka amanami nanami ruas ni huriata saluhutna namarpungu di bagasa tikion dohot na dito ngani bagasta sian hami parhalado na makubasi di perningotan di pukul 8:30 pasahaton nami ma tuhita saluhutna. Selamat hari Natal ma dihita saluhutna. Tuhat tama nama masuk-masuk.